Croeso nôl I fideo FIFA Clew. Sori bod y fideo dwytha yn byr. O'n I angen mynd, so da ni mynd I gael ymlaen. Mae hwn yn mynd yn eitha hir, 20 munud o fideo. Mata. So, nes I gadael yr Xbox fatha oedd o, ers gorffan y fideo arall. Ag dwi'n mynd I gael ymlaen o'r gêm. So... Pwy di hwn? Smalling. Fe mae Chris Smalling yn y top. Out. Os dwi'n cofio'n iawn, yn y fideo dwytha, pryd oedd o? Yn y fideo dwytha, nath Falcao sgorio. Diving header dyma? Diving header. Ag, oedd hwnna'n dda, o bod dwi'n gofyn iawn. Mae'n sbio ar y replay wedyn. Come on, slow. So, ar ôl gael nôl mewn i'r gêm, dwi'n trio meddwl am be I wneud. Be sy'n ni'n gallu wneud? Sy'n ni'n gallu, dwi'n yn siŵr. Ella sy'n ni'n gwneud hynna. Cydd cornel. Ella sy'n ni'n gallu gwneud seasons. Pan dwi'n dewis unrhyw tîm a dwi'n cychwyn Division 10 ag dwi'n mynd lawr I Division 1 o trio o'na I beth wneud. Yr Ultimate Team dwi'n Division 7 sy'n ddim yn dda iawn, cymharu efo KSI. So Division gorau mae o 'di bod ydi 1. So. Okay. So ddim llawer o comments di bod yn y fideo. So ni yn hoffi I chi ddweud beth chi'n hoffi weld yn y fideos. Minecraft, FIFA, Forza, unrhyw gêm sydd dan ddiddag. Ag na chwarae efo I chi. Ag os da chi eisiau gwybod sy'n neud fath ar FIFA neu Minecraft, Forza, o fath. Sgofynnwch, sa ddim lot di bod yn neud. Mond un y ddau. So, A please, cliciwch y button subscribe. Hwn I un o fideos ola Clew dim saith dwi'n meddwl na I wneud. Dwi'n siŵr. A dwi'n ymlaen I helpu ffrind fi yn y YouTube channel. So, rhaid I gwneud mama yn normal, mae hyn yn normal I Valencia. A dwi'n meddwl hwn ffal I Valencia. Ag oedd hwnna'n yn dath am gig cornel. So, mae'n iawn. Dwi'n gwneud free kick yn y gêm o. Dawn I triple X neu... Dwi'n gwybod os dwi'n dweud o, Marw'r Fellaini, yn bo. Mae enwa players yn rili anodd I ddweud. Dwi'n gwybod pam. Dwi'n gwybod pwy sydd yr enw fwy o odd, weird, anodd I ddweud. Carvajal, dwi'n meddwl. Wel, I pobl sy'n roed I gweld enw fo blaen, dwi'n meddwl Carvajal di o. Dwi'n cofio o blaen pan eisiau gychwyn FIFA 2012. O'n i'n gofio Carvajal, fela. Ac o'n i'n methu, sy'n dysgu enw fo tan tua 2014. Ac o'n i'n gael Ozil yn Ozil. So, dwi yn gwybod enw, pobl yn iawn o'n. Hoff enw dwi'n hoffi di MBO. Silver player, bronze player, striker, 64 rating. Fo di hoff player fi, bronze, FIFA. Hoff
play fi'n y byd, swn i ddeud fysa Di Maria. Gwyd i llwyth o crysiau Di Maria. Ac da chi wedi gweld fatha ar top YouTube channel fi, mae yna llun wedi Clew dim saith. O'n i gael dewis i roed peldroedwr gorau fi a nes i benderfynu roed Di Maria. Yn efo di'r player gorau, Man Utd, dwi'n meddwl. So pwy di hwn? Roho. Ond oedd o'n un o'n i'n gael problem sy'n deu enw fo. Roho, ond be o'n i'n gael fo oedd Rojo. Rojo, ie. O'n i'n gael fo'n Rojo. So ni'n yn hoffi cael yn enw i'n Rojo, ond na ni, mae pawb wahanol. Eita. Dwi'n meddwl bod hwnna yn half-time. So... mae Evans di biro. She just gweld on. Yr ydych chi Jones fel o. Resume match. Wedyn, o'n i'n gofyn i chwarae home, ond byrion. Mae Jones ac Evans ag swap bach. Ac oedd hwnna'n ffawl. Beref, wyt ti yn ddall? Herwydd fatha, oedd hwnna'n ffawl. Definite ffawl. Rita. Oedd hwnna'n ffawl. Definite. Marcus Rojo, dio. Marcos. O'n i'n gwybod yna. Tan dwi'n ei fod yn cyfeith rhywun. Nice one, Marcos Rojo. Oedd hwnna'n pas dda i'r goli. Come on, Di Maria. Ac oedd hwnna yn ergyda i'r gol, Di Maria. So, da iawn, da ni fyny 2-0, dwi'n meddwl. Ia. Postyn ac i mewn oedd hwnna. So, da ni'n barod o'n i gychwynnol. Esgiwsiwch fi yn canu'r tiwn na. Mae hwnna'n sold yn pen fi. Herwydd nath rhywun o ysgol rhyd o'n pen fi. Ac eich bod chi'n gwybod gweidio Swaglyd dim 4 neu fel Minecraft Cymraeg. Owain, fel gath hwn stuck yn pen fi ac dwi'n methu gael allan. Ac dwi ddim yn dallt sy'n gath hwnna ddim yn sownd yn y gol. Sut ar wyneb y ddaear? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n edrych eto. Stopia. Mae'n rhyfeddu fi weithiau de, bod ti'n gweld players ti erioed yn clywed am yr chwarae'n Premier League ac mae tîm gorau chdi'n y Prem a maen nhw wedi chwarae'n erbyn nhw fydda. Pwy ydi o? Joe Cole neu math. Ac oedd hwnna ddim allan, definitely. Free kick, iawn, mae gen i hynna. Oedd hwnna yn foul. Do, shield y bach o ddeia. A pwsiad. So, da ni
boi yma. Reit Come on. Pace him out. Oh. And he has the techers and he hasn't got the shooting skills. Obviously. Because nes I wneud y defenders ag efo pasio'r pêl I llinell. Pam? Os ydych chi'n sbio ar y top, mae'n dweud Barclays. Mae badge o Barclays, fatha, Barclays Bank. Ac enw'r prem ydi Barclays Premier League. Mae'n so hynna. Ond yn gwybod bod yna cyswllt yn y banc ag yr Premier League. Okay, come on, Di Maria. Ti well na nhw. Ei, nes I hitio Di Maria yn y gwynaf, bet. Dyda sori wan. Yna I hacio chdi. So bwtwm I hacio yma. Dwi'n mwyn gwybod os ydych chi weld o, ia. Ond ar FIFA Ultimate Team, nes I ffeindio allan bod y Bamiyang wedi cael inform, wel, team of the season mal, efo Robben a rhywun, yn Liga team of the season, ac trol allan I fod efo 99 pace. Dwi heb di gweld pwy efo 99 pace o blaen. Oh, mond efo 99 rating. Pob yma eto. Oh ia, Ronaldo, team of the year. Wel, dwi'n cofio. Wel, dyn nhw'n rhoi Ronaldo team of the year allan o'n. Mond yn gwerth. Ac os da chi mynd I prynu FIFA points, paidiwch. Maen nhw wallt o bres. Wallt o bres. Dyn nhw ffrindiau fi gwario llwyth o bres ag person gorau gath o Robben, normal. A nath o gwario lot o bres. Da chi ddim eisiau gwybod ffaint, neu chi eisiau gwybod chi. Reit, mae gêm yma yn mynd yn boring. Oh, come on, dwi eisiau gêm orffan. Mae hwn yn mynd yn boring. Y gêm yma. Os da ni eisiau mynd i wneud beth hwyl wedyn. Pam di'r gêm o mi eisiau gorffan? O, dwi'n gwybod ffordd I gorffan y gêm, ond wedyn mae'n golli. A dwi ddim eisiau golli, ond dwi eisiau gorffan y gêm. Beth os dwi'n gwneud? Colli to gorffan y gêm. Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n mynd sbio be dwi'n gwneud. Ac dwi'n literally dribble trwy nhw. Okay, mae hwnna'n iawn. Ia, mae'r pêl yn rhodd I chdi. Keeper, okay. Nice one, Di Maria, tackle uffernol dda. Okay, go on. Outpace him. Nice, mate. Nice, Rhan. Dwi'n neud hynna eto. Dwi'n canu tiwna caneuon o hyd. Mae ffrindiau fi ddim yn fi'n annoying yn canu tiwna caneuon, ond mae'n habit. So, dyn ni'n gorffen y gêm, sori. Dim y fideo. Ag, 5 munud fan'na. Extra time, dim byd. Hotted. Okay, come on, Falcao. Kick o'r Ronaldo Mels na. Be.
efo hwnna yn cigornel, herwydd dwi'n siŵr i Cruel sy'n Cruel. Dwi'n wedi gallu gwneud run ar sgorio overhead kick efo Van Persie, but no! Mae bynnag dyn nhw ref. Dwi'n dweud, no, mae'n iawn, gan i stopio'r gêm. So, da ni wedi gorffen y gêm o'r diwedd. Be di hwnna? Na, dim hwnna. Dwi'n wedi chwarae Clew ar hwn o blaen. So, be na ni? Play Clew. Ni'n gaspio. Pwy da ni'n mynd i gael? Be am gael tîm eitha da? So ni'n mynd i chwarae fo. Chelsea, mae'n iawn. Ydyn ni'n gallu newid amser? Mae'n gret. So wedyn, os ni'n newid yr amser, da ni'n cael llai amser. A wedyn, da ni'n gael llai o peth ma. Llai amser, so bod y gêm mynd i'r clybach. So, advance, iawn, yes. Da ni, am digon amser i wneud hynna. Be am ni eisiau Hazard, ia. So ni'n gwneud career mode efo Hazard. Dwi'n rhaid i wneud career mode blaen, so mae hwn yn rhywbeth newydd i fi hefyd. Ac yn mynd mistake. Dwi'n gwybod. So, ia. Da ni'n gwneud career mode. Wel, cychwyn career mode. Dwi'n meddwl na ni gael amser i wneud gêm heddiw. Dwi'n meddwl na ni jyst cychwyn neu hwn. What? Na. Nath o'n mynd i Chelsea am hynna fe'n o. Dwi'n rhaid. O'r ella'r gêm. Dwi'n gwybod go iawn. Be di hwn? So, na ni jyst clear cyntaf. Da ni. So, da ni newid ei hwnna. So, my pro. So, dwi'n message. So, dwi'n chwilio am gêm. Disgwyl lle ma calendar. Be am... dim gêm dyna. So dyma fo ni. Pan hynny ar, dyn ni ar y 12. No match. Dal i fynd. Come on. So, dwi wedi gael negas mewn. For club and country. So, da ni am cychwyn y gêm yma. Dwi'n meddwl fydd gyda ni amser i gorffen y gêm yma. Dwi yn